Lahing, mis muutis vabadussõja kulgu. 2018. aastal saab Eesti 100-aastaseks. Viimase 100 aasta jooksul on Eesti Vabariik palju näinud ja kogenud. Me kõik teame, kuidas Eesti Vabariik 1918. aastal alguse sai. Kuid siiski vajavad ehk mõned olulisemad pöördepunktid Eesti vabadussõjas pisut selgitamist. Seega suundume tagasi aastasse 1919 ning vaatame üheskoos, kus, kuidas ja millal toimus Eesti vabadussõja üks kõige olulisemaid lahinguid, milleks oli Pajulahing. Esimene jaanuar 1919. Enamik Eesti vabariigist on punaarmee kontrolli all. Eesti kontrolli all on veel vaid Loode, Lääne, Edela ja osaliselt ka Kesk-Eesti. Suurematest linnadest hoitakse veel positsioone Tallinnas, Pärnus, Viljandis, Haapsalus, Paides ning Kuressaares. Tallinnast on punaarmee parajasti 40 km kaugusel. Vallutatud aladel viib punaarmee läbi laiaulatuslikku terrorit, elanikkonda tapetakse ja küüditatakse. Eesti rahvavägi on viimase paari kuuga endale jalad alla saanud. Selle põhiosa moodustavad umbes 13 000 meest, mis koosneb 3500 Soome vabatahtlikust koos ohvitseridega. Rahvaväe ülemjuhatajaks on määratud Johan Laidoner ning pärast Soomest ja Suurbritanniast toetuse saamist asuvad Eesti väed vastu pealetungile. Peale vastu pealetungi algust vabastatakse jaanuari keskpaigaks Tapa ja Tartu ning 18. jaanuaril ka Narva. Seejärel suundutakse Valga poole ning vabastatakse Leebiku mõis. 25. jaanuaril vallutatakse omakorda Rõngu, Puka ja Sangaste. Kuid tähtis raudteesõlm Valga on veel siiski enamlaste käes. 30. jaanuariks jõutaksegi välja Valga külje alla, kus suudetakse Paju mõis ka vabastada. Kuid seda siiski ajutiselt. Rahvaväe kätte Paju mõis kauaks ei jäänud. Juba sama päeva õhtul avasid punaarmee soomusrongid ägeda tule eestlaste ja Paju mõisa pihta. Valga suunalt tulistasid punaarmee suurtükipatareid. Mõisa rünnati korraga kolmest küljest ning leitnant Johannes Soodla poolt juhitud kolmas rood oli sunnitud rohkete kaotuste tõttu taanduma ja mõisa hooned maha jätma. Punaarmee vallutas seega mõisa tagasi. Eesti poolel peeti aga 30. jaanuari õhtul nõupidamine järgmisel päeval toimuva pidanud lahingule. Paju mõisa kaitses umbes 1200 Läti nõukogude küttidiviisi Läti punast kütti Emil Svitolsi juhtimisel. Punaarmeel oli seal 32 kuulipildujat, 4 suurtükki ja mõisa läheduses ka soomusrong. Eesti poolel oli umbes 683 meest. Neil oli 22 kuulipildujat ja 6 suurtükki. 31. jaanuar 1919. Väikesel kõrgustikul seisev Paju mõis pakkus oma vanaaegsete paksude müüridega head kaitset. Lausa 1,5 kilomeetri kaugusel asetsev raudtee võimaldas enamlaste soomusrongidel vabalt opereerida. Kuid Paju mõis oli punaarmee viimane kaitsepositsioon Valga all. 31. jaanuari keskpäeval saadi operatsioonijuhilt Hans Kalmilt luba rünnakuks, mis aga tähendas rünnakuks parima hommikuse ämara aja möödalaskmist. Kuid sellest hoolimata alustasid Eesti väed peale tungi. Mõisa suunas liikusid 3. ja 1. roodu võitjad, leitnad Johannes Soodla ja Nikolai Piibu juhtimisel. Vasemalt mööda Pedeli jõe orgu
liikus mõisa suunas teine rood leitnant Eduard Saare juhtimisel, kuid sattus siis vaenlase ristule alla. Rood alustas tormijooksu, kaotas aga langenute ja haavatutena enamuse meestest ja kõik ohvitserid ning juhtideta jäänud sõdurid taandusid tagasi metsa poole. Kõik surnud ja haavatud jäid aga vasturünnakule asunud punaste kätte, kes leitnant Saare ja ka kõik teised haavatud surmasid. Teise roodu taandumisega jäi kaitseliin aga lahtiseks ja tekkinud tühikusse tungisid läti kütid, ähvardades vallutada partisanide suurtüki patareid. Julius Kuperjanov innustas kolmandat roodu vasturünnakule, kuid sai püsti aheliku taga seistes surmavalt haavata. Mööda Tartu-Valga maanteed lähenesid väikest osade kaupa soomlaste üksused, kes tormasid otse lahingusse, kuid kaotasid seetõttu suure osa oma meestest. Suurte ühispingutustega hämariku ajal tungisid Eesti väeosad mõisa ning vabastasid Pajumõisa teist korda kell 16.30. Lahing oli kestnud 3 tundi ning oli üks vabadussõja verisemaid. Eesti poolel oli langenud ja haavatuid kokku 156, seal hulgas Julius Kuperjanov. Punaarmee kaotas umbes 300 sõdurit. Paar tundi pärast Pajumõisa vallutamist sai valmis raudteesild ja sommusrongid hakkasid liikuma Valga suunas ning Eesti väed jõudsid vaenlase poolt maha jäetud Valka 1. veebruaril 1919. Pajulahingu tulemusena taganesid punaarmee väeosad Valgast, mis võimaldas Valga vabastada ning takistada seal bolševike poolt läbi viidavat punast terrorit. Ning selline oli lugu Paju lahingust. Lahingust, mis muutis vabadussõja kulgu. Tänu Paju lahingus saavutatud võidule suudeti sisse tunginud võõrväed eemale tõrjuda ja kindlustada noore Eesti riigi iseseisvus.